Querida Torla Ordesa, el devenir de los siglos no ha sido amable contigo. Como otras localidades de Aragón, has sufrido innumerables guerras y conflictos con el paso del tiempo. El imponente Mondarruego, con sus 2.848 metros de altura, es testigo silencioso de tu historia. Tu nombre, Torla, deriva de torre, en alusión a la torre levantada para contener las invasiones de los vecinos galos. Esa torre, que ya no existe, se situaba donde ahora se encuentra la iglesia de San Salvador, de estilo románico y construida sobre una gran roca. Durante la Edad Media, los torlanos os ganasteis una bien merecida fama de valientes, expulsando a los invasores franceses que siempre te miraron con codicia. De aquella época datan tus murallas y fortificaciones y tu noble título de villa. Afortunadamente, las invasiones que hoy recibes son mucho más agradables y menos dañinas con tu patrimonio. Miles de turistas pasean durante todo el año por tus calles empedradas y hacen fotos a tus casonas de piedra con escudos infanzones. Tan importante es esta invasión que hoy tu principal actividad económica está ligada al turismo. Visitan tu antiguo castillo, hoy museo etnológico, y deambulan por tu plaza mayor. Esos mismos turistas se dirigen después al Parque Nacional de Ordesa y Monteperdido, porque ¿quién visitaría Torla sin pasar por el Valle de Ordesa? La Cola de Caballo, las gradas de Soaso, el Cañón de Añisclo y un vistazo por el Mirador de la Herradura, desde donde se pueden contemplar varios 3000. Los torlano-ordesanos habéis sido celosos guardianes de vuestro patrimonio y tradiciones. Habéis recuperado el dance del Palotiau, bailado cada 12 de octubre por la Virgen del Pilar, patrona de la villa. Y por supuesto, vuestro carnaval, con B, representado por uno de vuestros vecinos ataviado con cornamenta y pieles. Tanto el uno como el otro atraen a más foráneos a la villa. Ya hemos perdido la cuenta con tanta invasión. Si es usted uno de esos invasores, no tema. Los vecinos y vecinas de Torla Ordesa le van a recibir con una sonrisa y un abrazo, tan firme como las montañas del Pirineo que las rodean. Besos y abrazos para todos, torlanos y torlanas.